Achukthai yakarkha BJP ni tei khoroksa MLA Diba Chandra Rangkhol. Srangsalo Bidhan Sabha ni Secretary ni thani resignation bwlai yapharwi rwkha Karamchara Bidhan Sabha ni MLA Diba Chandra Rangkhol. Paithago lukurokni kha kajak tongmani hai khe achukthai yakarkha BJP ni tei khoroksa MLA. Srangsalo Bidhan Sabha ni Secretary ni thani resignation bwlai yapharwi rwkha Karamchara Bidhan Sabha ni MLA Diba Chandra Rangkhol. Treatment ni bagwi Bidhan Sabha ni Speaker Ratan Chakraborty phatar hasteo thangjak tongmani bagwi a salo Bidhan Sabha ni Secretary BP Karmakar ni thani resignation bwlai yapharwi rwkha Karamchara Bidhan Sabha ni MLA Diba Chandra Rangkhol. Resignation yapharmani jorao bini logio tongo Congress ni ex MLA Ashish Saha tei Congress bodolni kubun ojamarok. Resignation bwlai yapharbaimani yagulo koktwma thumnairokni swngmungni phirokmungo ex MLA Diba Chandra Rangkhol saka, BJP o tongmani jorao kahamno samung khlai phaikha, phiyaba paithak jorao BJP bodolo tongwi manliya hwnwi. Tabuk sak jora kubun alka kaisa bodolo thangnani bagwi mungsa uansukmung kwrwi hwnwi bo saka ex MLA Diba Chandra Rangkhol. আচ্ছা, আজকে এখন আমি আমার রেজিগনেশন সাবমিট করেছি, পদত্যাগ পত্র আমি সাবমিট করেছি সেক্রেটারি অ্যাসেম্বলির কাছে। স্পিকার সাহেব ট্রিটমেন্টে আছেন বাইরে, সেক্রেটারি সাহেবের কাছে আমার রেজিগনেশন সাবমিট করেছি। আপনাদের কোনো বক্তব্য আছে? হঠাৎ করে কি কারণে শেষ মুহূর্তে এসে নমিনেশন, মানে পদত্যাগপত্র? পদত্যাগপত্র করেছি আমার ব্যক্তিগত ব্যাপারে পদত্যাগ করেছি। বিজেপি থেকে কেমন কাজ করছেন আপনি? কেমন কাজ করেছেন? বিজেপি তো ভালোই কাজ করছে, কিন্তু শেষ পর্যন্ত আমি থাকতে পারলাম না। ভালো কাজ করার পর কেন সরে গেলেন? আপনি বলেন ভালো কাজ করেছি। নিশ্চয়ই ভালো কাজ করেছি, কিন্তু আমার মনোপুত হয় নাই, তার জন্য আমি সরে গেছি। আপনি অন্য কোন দলে যাচ্ছেন এখন? এটা আমি এখনো সিদ্ধান্ত নিচ্ছি না। রাজনীতি যেহেতু করি, নিশ্চয়ই একটা হবে, তবে আপনারা জানবেন কোন দলে যাব, কি করব, আমি এখনো সিদ্ধান্ত নিচ্ছি না। আমি যখন সিদ্ধান্ত নেই, আপনারা জানবেন। তাহলে কি আমরা ধরে নিতে পারি আপনার সঙ্গে কংগ্রেসের নেতারা রয়েছে, আপনি যে সময় রেজিগনেশন দিয়েছেন, আপনি কংগ্রেসে যাচ্ছেন? এখন বিধানসভার স্পিকারও আমার সঙ্গী ছিলেন, যখন উনি মন্ত্রী ছিলেন, আমি এমএলএ ছিলাম। সেটা আপনার সঙ্গে সঙ্গী থাকতে পারে। তা আমার বন্ধু মানুষ, সুদীপ বাবু, আশিস বাবু, আগেও ছিলাম, এখনও আছে। কিন্তু আজকে শুধু রেজিগনেশন সাবমিট করলাম, কোথায় যাব এটা এখনো আমি সিদ্ধান্ত করি না। সিদ্ধান্ত করলে আপনারা জানবেন। Phiyaba alka bodolo thangnani mungsa uansukmung kwrwi hwnwi saphano resignation bwlai yapharbaimani jorao Congress ni ex MLA Ashish Saha tei Congress bodolni kubun ojamarok tongmani mangpilino nukkheno srai srai daktino Congress bodolni bana romnai ex MLA Diba Chandra Rangkhol abo tei khuk perwi sanani nangliya hasteni lukurokno. দিয়ে দেন। এটা my resignation. স্পিকারের কাছে প্লেস করতে হবে। স্পিকার সাহেব তো এখন বাইরে আছে। তাই বাইরে আছে, তাই সঙ্গে বোধহয় কথা হয়েছে। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang.